Good morning, parents. Thank you so much for joining us today. It's great to see so many of you here. This is a really important topic for us here in Lower School, and something which is quite close to my heart as well, which is about how we develop our children's reading skills and how you can support our children at home with their reading. Miss Jo is going to present for us this morning with lots of practical tips for what we can do to support children at home, and there are some takeaways on the table just at the side here. As always, there'll be a QR code for any feedback at the end, so please do offer any feedback or if you've got any suggestions for future workshops. And yeah, thank you. Grab a coffee, a snack, and enjoy. Thank you. Miss Jo. Good morning, everybody. Can you all hear me? Yeah, please just put a hand up if you can't hear me, okay? So like Mr. Meadows said, we're going to talk about how to support young readers. So thinking about your children who are in toddlers, pre-nursery, nursery, reception, and how we're going to support them as they move up their school in their reading journey. Just to introduce the English team, Mr. Kanonic oversees all of English. I oversee early years and phonics, and then we've got a writing, reading lead, and Miss Saki, who does the library. สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกคนสู่เวิร์กช็อปวันนี้ค่ะเวิร์กช็อปวันนี้จะเป็นวิธีการสอนการอ่านที่โรงเรียนนะคะอันดับแรกเราจะขอแนะนำสมาชิกEnglish Team ก่อนนะคะนำโดยมิสเตอร์นิโคลัสคานอนิกค่ะเป็นผู้ดูแลภาพรวมทั้งหมดค่ะมิสโจมาไทเมอร์นะคะผู้ลีดวันนี้นะคะจะเป็นคนลีดEnglish ใน Early Year แล้วก็ดูเรื่อง Phonics ด้วยค่ะมิสโรสลินนะคะดูเรื่อง Writing นะคะ Year 3 4 5มิสฮันน่านะคะดูแลเรื่องการอ่าน Year 1 Year 2ค่ะและมิซากิจะช่วยให้บริการเรื่องห้องสมุดค่ะ Okay, so what we want to get out of today, we want to provide information about how we teach reading at Harrow Bangkok. So you get an idea of what we're doing with your children at school, and then how you can use that knowledge to support your children when you're reading with them at home. So two main aims for today. จุดมุ่งหมายของเวิร์กช็อปวันนี้นะคะมี2ประการค่ะประการแรกคือเราอยากจะให้นำเสนอให้ทุกท่านเห็นว่าการเรียนการสอนการอ่านที่ Harrow เป็นอย่างไรนะคะในระดับ Early Years แล้วก็ Year 1 Year 2ค่ะและอีกหนึ่งอย่างคือเราอยากจะแชร์นะคะแนวคิดหรือว่าเคล็ดลับสำหรับผู้ปกครองที่สามารถจะช่วยสนับสนุนการอ่านของน้องๆได้ที่บ้านค่ะ Okay, the first thing I want to share with you, but I want to make this very clear, this is a very rough guide. So I'm going to show you roughly where your children should be at the end of when they leave reception, looking at where they should be when they leave Year 1 and Year 2. But as I said, if your child is not at this point at the end of these years, it's okay. This is a very, very rough guide just to give us some ideas. So you can see at the end of when they leave reception, they should roughly be on a yellow reading book, the yellow reading band. This is the same as the phonics stage, phase 3 and phase 4. When they leave Year 1, they should roughly be reading a turquoise book, and then going into Year 2, roughly reading a white book. Do not panic if your child is not at this stage. This is a rough guide, okay? ตรงนี้เป็นไกด์คร่าวๆนะคะที่จะบอกว่าน้องๆเวลาอ่านแล้วจะอยู่บุ๊กแบนสีอะไรนะคะเมื่อเด็กจบ reception หรือจบ early years นะคะเด็กจะอยู่ที่ประมาณสีเหลืองค่ะจบ year 1จะอยู่สีฟ้า turquoise นะคะแล้วก็ year 2สีขาวนะคะแต่ว่าผู้ปกครองไม่ต้องเป็นกังวลนะคะหากว่าน้องยังไม่ถึงสีที่เรากำหนดอันนี้เป็นแค่สิ่งที่เรากำหนดคร่าวๆเท่านั้นเองค่ะจริงๆแล้วเวลาเด็กยืมหนังสือกลับบ้านนะคะคุณพ่อคุณแม่สามารถสังเกตแถบสีของหนังสือได้ค่ะ So, how are we going to get your children there? So this is just a quick overview for how we teach reading at Harrow Bangkok from toddlers up until Year 2. So you can see every day from toddlers up to Year 2, they have a daily story time read by the teacher. They have small group reading, and each classroom has got a lovely cozy book corner just to encourage that love of reading. You can see, if you look over this side,
Pre-nursery term 2 onwards, they start doing phonics. In pre-nursery, that's just listening games, understanding what they can hear around them. This builds up to 2 to 4 phonics per week in nursery, 4 phonics in reception, 4 phonics in year 1 and year 2. In nursery, where appropriate, when the children are ready, they start reading one-to-one with a teacher. Some children aren't ready for that, and that's absolutely fine. In year 1, year 2, in reception, year 1 and year 2, they have one-to-one reading time with the teacher every week. And in year 1 and year 2, they have more formal reading lessons where all of the children are looking at the same text and answering questions about the text and understanding that. That's quite, the children in reception aren't really ready for that yet, so that starts in year 1 and year 2 when the learning gets a little bit more formal. เพื่อที่จะให้เด็กๆไปถึงบุ๊กแบนที่เรากล่าวถึงก่อนหน้านี้นะคะนี่เป็นวิธีการที่เราจะสอนเด็กๆนะคะให้มีความคล่องแคล่วในการอ่านนะคะเริ่มจากทอดเลอร์แล้วก็พรีเนอร์เซอรี่ค่ะคือในตารางนี้จะมี5ชั้นปีนะคะผู้ปกครองจะสังเกตเห็นว่า 2-3 ตัวแรกจะคล้ายกันทั้งหมดทั้งชั้นปีเลยนะคะเราจะเริ่มไปที่ตารางแรกนะคะน้องๆในส่วนของพรีเนอร์สจะเริ่มเรียนโฟนิกส์ตั้งแต่เทอม2เป็นต้นไปนะคะส่วนเนอร์เซอรี่นะคะก็จะเริ่มอ่าน1 ต่อ 1กับคุณครูประจำชั้นค่ะแล้วก็เริ่มเรียนโฟนิกส์นะคะ 2-4 คาบต่อสัปดาห์ค่ะแล้วแต่ความเหมาะสมค่ะส่วนเนอร์เซอรี่เป็นต้นไปนะคะจะเริ่มเรียนโฟนิกส์4 คาบต่อสัปดาห์นะคะมีการอ่านวันออนวันกับคุณครูนะคะแล้วก็มีการอ่านและมีการใช้Tales to Kid ด้วยเดี๋ยวคุณครูจะแจ้งให้ทราบในสไลด์ถัดไปค่ะส่วนเยียร์1และเยียร์2นะคะจะเพิ่มการอ่านขึ้นมานะคะจะเป็นการอ่านรวมกันทั้งห้องเลยเพื่อเพิ่มความformal มากขึ้นในการอ่านค่ะก็จะมีประมาณ3 ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ So a way that we introduce stories to children it starts in nursery and we use it into reception and actually into year 1 and year 2 as well, is we use something called Tales Toolkit, which is really fun. It's one of my favourite things. So we introduce to the children that stories always have a character, which is the top left symbol. They always have a setting where the story takes place, which is top right. They always have a problem where something bad happens, and then they have a solution where that problem is sorted out. And we use this for reading stories and for writing stories with the children. So when we read the stories, we get the children to think about who's the character, what's the problem, what's the solution. And then in reception into year 1, when they're starting to write, we use this to help them structure their stories. So you might hear, your nursery children coming home talking about characters, which is amazing. So just to let you know, that's kind of where they're getting that language from. ตรงนี้นะคะ Tales to Kid นะคะเป็นเครื่องมือที่ใช้ควบคู่กับการอ่านนะคะจะเป็นสิ่งที่แนะนำให้เด็กๆเข้าใจว่าก่อนที่จะอ่านหนังสือนั้นเราจะได้เจออะไรบ้างนะคะคือเราจะพูดถึงว่าตัวละครมีอะไรบ้างเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหนปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรและมีวิธีแก้ปัญหาอย่างไรนะคะในสำหรับเยียร์ 1 เยียร์ 2เราจะใช้ตรงนี้เป็นคู่มือในการเริ่มต้นโครงสร้างในการเขียนด้วยค่ะ So these are the reading skills that your child will learn all the way from toddlers up until year 5, year 6. We don't use these words with them, obviously, in early years. They are far too difficult, but we are still teaching them these skills. In year 1 and year 2, they will be taught these words as well, but we start the skills even from down in toddlers, really. The first one I've put at the top is fluency. So this is teaching your child to read in a natural style. Obviously, to start with, I can send these slides out, by the way. Don't worry about taking too much pictures. We can upload them onto and send them out. So don't worry about taking pictures. So fluency, so decoding first with phonics and then building it up so the reading sounds natural and you've got expression in there. Predicting, which is thinking ahead. They read a few pages of the story. You say, okay, what might happen next? Why do you think that? Sequencing, where they think about the order of the story, what happened at the beginning, what's happened at the middle, what happened at the end. Summarizing, which is getting the children to think about maybe a page of the story that they've read and getting them to explain it in their own words to make sure they've understood what they've read.
Retrieving, which is when we just ask the children a question about what they've read and they have to point to the right word to explain. So, for example, if it said, the boy put on his blue socks, we might say, oh, what colour socks did the boy put on? Just to make sure they can pick that information from the text. And then inferring, which is always the most difficult one for the children, which is making a good guess about, based on what they've read. So, for example, if it said, Tommy picked up his umbrella, it might not say anywhere it's raining, but they can guess it's raining because Tommy picked up his umbrella. So it's just making a good guess about what they've read. So as I said, these are the main skills that we do all the way when we're reading stories with the children. It gets a little bit more formal in year 1 and year 2 when they start to learn these words and start to say, oh, I can summarize this, or I will predict what happens next. สำหรับผู้ปกครองนะคะไม่ต้องถ่ายรูปก็ได้นะคะเดี๋ยวเราจะมีส่งสไลด์ส่งลิงก์เวิร์กช็อปวันนี้ให้นะคะในเรื่องทักษะการอ่านนะคะเราจะใช้ทักษะนี้ประมาณ6ทักษะตั้งแต่เด็กสตาร์ทจากทอดเลอร์เลยค่ะแต่ว่าคำศัพท์เหล่านี้จะได้รับการสอนนะคะเมื่อเด็กอยู่เยียร์1เยียร์2เพราะเป็นคำศัพท์ที่ค่อนข้างยากนะคะเริ่มจากตัวแรกค่ะ fluency คือการอ่านได้อย่างคล่องแคล่วถูกต้องและเป็นธรรมชาตินะคะลำดับถัดไปคือเรียงลำดับเหตุการณ์เด็กๆสามารถบอกได้ว่าขอโทษค่ะการคาดการณ์นะคะคือการคาดการณ์ล่วงหน้าว่าเด็กรู้ว่าเหตุการณ์อะไรน่าจะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะคะลำดับถัดไปคือการเรียงลำดับเหตุการณ์เด็กจะรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นตอนต้นเรื่องกลางเรื่องและตอนจบนะคะส่วน summarizing คือการสรุปเนื้อความที่อ่านมาด้วยคำของตัวเองนะคะลำดับถัดไปคือหลังจากที่น้องสรุปแล้วน้องสามารถนำข้อมูลที่ได้อ่านมาตอบคำถามได้นะคะแล้วก็ตัวสุดท้ายคือการอนุมานคือการคาดเดาหรือคาดการณ์เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นและสามารถตอบคำถามได้ว่าอะไรน่าจะเกิดขึ้นอย่างเช่นคุณครูยกตัวอย่างว่าเด็กผู้ชายใส่ถุงเท้าสีฟ้าเราอาจจะพออ่านไปปุ๊บอาจจะมีคำถามมาว่าเด็กผู้ชายใส่ถุงเท้าสีอะไรหรือตัวอย่างในที่นี้ก็คือว่านอกเหนือจากการอ่านมาแล้วทอมมี่หยิบร่มขึ้นมาซึ่งในตรงนี้ไม่มีการบอกแล้วว่าฝนจะตกนะคะแต่ว่าจากการอนุมานเรื่องทั้งหมดแล้วเด็กสามารถคาดการณ์ได้ว่าการที่ทอมมี่หยิบร่มขึ้นมาฝนอาจจะกำลังตกหรือฝนกำลังตกอยู่ค่ะ Keep doing that. So this is everything that happens at school. This is how we teach them at school. So now we're going to look at what you can do at home to support them with all of this. So we've got two kind of examples of reading at home with your child. One of them is reading to your child when you read a text that is far too difficult for them. And then one is reading with your child when they are reading to you. So we're going to look at reading to your child first, some ideas of how to get the most out of that. And then we'll move on to how to support them when they're reading. So reading at home with your child. First thing I need to say, I'm sure you're all doing this already. This is very, very, I'm not teaching you anything new here, but just to go through everything that is going to get the best out of the reading for your child. First one, a book look. What does the front cover tell us? You can flick through the pictures. What do you think the story is going to be about? Who are the characters? Who are the setting? Your children will know these from what they've done at school. Do you think you'll like this story? Why do you think you'll like this story? So really explore the story from the front cover and flicking through the pictures before you start reading it to them. We want them to get an idea in their head of what they're going to hear before they start hearing it. We want to kind of put them into that world and get them to really be involved with that before they even hear any words in it. ลำดับถัดไปนะคะจะมีกิจกรรม2อย่างที่เราจะนำเสนอวันนี้นะคะคือลำดับแรกคือการอ่านผู้ปกครองอ่านให้น้องๆฟังและลำดับถัดไปจะเป็นการที่ให้น้องๆอ่านให้ผู้ปกครองฟังนะคะเราจะเริ่มจากการอ่านให้น้องๆฟังนะคะก่อนที่จะอ่านหนังสือแต่ละเล่มเราอยากให้ผู้ปกครองนะคะหยิบหนังสือขึ้นมาคุยกับน้องๆว่าหน้าปกหรือชื่อเรื่องบอกอะไรเราได้บ้างนะคะแล้วคิดว่าตัวละครในแต่ละเรื่องนี้จะเป็นยังไงเกิดขึ้นที่ไหนให้เป็นกิจกรรมที่นำน้องเข้ามาในหนังสือก่อนเป็นกิจกรรมนำก่อนเข้าอ่านค่ะ So whilst you're reading the story, you can ask some questions that then link to the reading skills that we've taught the children in school.
Afterwards, when we finish this, there's a handout over there with some examples of questions that you might want to ask the children, which link to the different skills. So, for example, what did the mermaid do? Okay, that's going to be summarising. It's getting the children to say it in their own words, what happened. How's the character feeling? It doesn't tell you anywhere how she's feeling, but your children can make a good guess on what they've heard. What might happen next? So predicting, don't turn the page yet. Young children really like to try and get you to turn the page really quickly, try and get them to slow down on that, think about what's going to happen next. Things like, how would the seagulls say, don't go? We can see there. You know, the seagulls are going to shout it. They're going to say, don't go, don't go. So you can get the children to repeat that with you. You can do silly voices, get them to have fun, and that's going to build up their fluency. And how do you know the seagulls are worried? Oh, we can see, cried the seagulls. Oh, the seagulls are crying. Oh, they must be really worried. You don't need to do this many questions on every page. That would be crazy. Just 1 or 2 questions when it feels appropriate, when something exciting happens on a page, and you just want to make sure your child's understood what they've heard. ตรงนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่สามารถทำได้นะคะในระหว่างการอ่านค่ะพออ่านมาถึงหน้านี้แล้วนะคะผู้ปกครองก็ถามน้องๆได้ค่ะว่านางเงือกเป็นอย่างไรนะคะตัวละครรู้สึกอย่างไรหรือการที่น้องนนท์บอกว่าอย่าไปเลยอย่าไปเลยเราอาจจะให้เด็กร่วมทำเสียงกับเราด้วยจะได้มีส่วนร่วมแล้วก็เพลิดเพลินกับการอ่านหนังสือนะคะจริงๆแล้วคำถามตรงนี้เป็นไกด์ไลน์ไม่จำเป็นต้องถามทุกข้อทุกหน้านะคะเพราะว่าอาจจะทำให้การอ่านเรื่องยาวไปถามเฉพาะส่วนที่น่าตื่นเต้นหรือน่าสนใจเพื่อให้เด็กๆได้เพลิดเพลินนะคะแล้วก็อีกนิดนึงค่ะตรงนี้ค่ะจะมีแผ่นพับสำหรับผู้ปกครองนะคะเป็นไกด์ไลน์ในการอ่านด้วยค่ะAfter the story, if your child is still concentrating, they might have lost interest in that at this point, and that's okay. We don't want to force them to keep talking about it and keep concentrating. You know, we know young children might lose concentration, and that's fine if they've had enough. If they're still interested, you could talk again about the story, get them to sequence it, what happened at the beginning, what happened at the end, how do you think the characters were feeling at the end, and then what was your favourite part of the story? Was it like any other stories you've read before? Just get them to give some opinions on what they've read or what they've heard. หลังจากอ่านจบแล้วนะคะเราก็อยากให้ผู้ปกครองลองถามคำถามดูแต่ว่าถ้าน้องๆยังสนใจในเนื้อเรื่องอยู่สามารถถามคำถามเพิ่มเติมได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นน้องชอบส่วนไหนที่สุดในหนังสือเล่มนี้นะคะหรือว่าพูดคุยกันในลำดับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นได้ค่ะจะเป็นการย้ำให้เด็กๆเข้าใจเนื้อเรื่องได้มากขึ้นค่ะ Okay, so that was all when you're reading to your child. When your children are ready, reception onwards really, to start bringing their books home, here are some tips to help you support that child at home. Just as a disclaimer, because I think a lot of you in here have got very young children, they will start on picture books, so with no words, so you can just talk about the stories, and then they build up to start having 1 word on a page into sentences and paragraphs, so it builds up. So it starts very similar. Always get them to look at the front cover first, get them to think about what they might know already. Most children will be able to tell you, oh, it's going to be about Goldilocks, there's going to be bears in here. So they might already know something about the story. Just get them to talk, share what they know already. Who are the characters, where are the setting, that kind of thing. Do you think you'll like this story? It's absolutely fine if they say no. We want to encourage them to build opinions on what they're reading. As adults, we don't like every book we read. So it's really, if they say no, you know, you can praise that and say, okay, why do you think that? Okay, that's really interesting. ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นกิจกรรมที่การอ่านที่ให้เด็กอ่านกับเรานะคะคล้ายๆกันค่ะหลักการคือก่อนที่จะให้น้องๆอ่านหนังสือนะคะให้ถามคำถามเหล่านี้ค่ะจะเริ่มจากหน้าปกชื่อหรือว่าเรื่องเด็กบางคนอาจจะรู้ว่าเรื่องนี้คือเรื่องโกลดิล็อกจะมีหมีหรือมีตัวละครอื่นขึ้นมานะคะแล้วก็ลองถามดูว่าน้องชอบเรื่องนี้ไหมเพราะว่าเด็กๆก็คล้ายๆกับผู้ใหญ่ที่เราก็ไม่ได้ชอบหนังสือทุกเรื่องที่เราอ่านนะคะก็คือใช้หลักการนี้ในการถามน้องๆก่อนอ่านได้ค่ะเด็กเล็กๆบางคนอาจจะยังอ่านไม่ได้นะคะก็คือเราจะเริ่มจากหนังสือภาพก่อนค่ะช่วยกันสอนน้องๆสร้างคำต่อคำจนเป็นประโยคค่ะ Whilst you're reading the story, the first
thing that I always like to do when we turn onto a new page is just make sure the children have time to look at the pictures. It's very tempting to point straight away to the word and get them to start sounding it out, but they've got a much higher chance of understanding what they've read if you give them just 10 seconds just to look quietly at the picture and let them start making the story in their mind. I find that really difficult to be patient enough to give them that time. They take a long time to really absorb what they can see on the page. Encourage them, obviously, to use their phonics for words that they're not reading by sight yet. If they're really struggling with a word, if they're just really finding it difficult and they're getting frustrated, there is no problem just reading the word for them. We want them just to be fluent with reading and to understand what they've read. And if they're getting frustrated, they're going to forget what the rest of the sentence said. So there's no problem occasionally just reading a word for them. And then, obviously, to start with, they're going to be very, very slow with their phonics, reading every word, decoding every word. So, they might say, I, what, it'll, will, go. When they've sounded out the whole word, encourage them to go back to the beginning of the sentence and have a go at reading it again. They might need some help with that again because they might have forgotten what they've read. But it's a really good habit to get them to go back to the beginning and try and read it again, this time sounding it out less. ในระหว่างการอ่านนะคะอยากจะให้เวลาน้องๆสักประมาณ10วินะคะในการดูรูปภาพทั้งหมดว่ามีคำศัพท์อะไรบ้างหรือมีอะไรบ้างที่น้องทราบนะคะแล้วก็ลองให้น้องๆให้กำลังใจน้องๆในการออกเสียงเด็กบางคนอาจจะใช้เวลานานในการที่จะออกเสียงแต่ละคำหรือว่าการแยกคำแต่ละคำนะคะดีโค้ดคำอาจจะยากสำหรับเขาหากเขาติดขัดจริงๆผู้ปกครองสามารถอ่านนำได้ค่ะและให้น้องอ่านตามนะคะหลังจากนั้นค่ะก็ให้น้องเริ่มอ่านทั้งหมดอีกทีนึงค่ะเพื่อเป็นการย้ำและให้จำได้ค่ะถึงเสียงที่น้องได้เปล่งออกไปค่ะ Again, this doesn't need to happen with every page, maybe once or twice in the whole story. Just ask your child some questions linked to the reading skills that they have done, that they have read. So how do you know she liked this bed? Oh, she said it's the right bed for me. Okay. What do you think might happen next? Obviously, with some stories like this, the children will probably have a good idea of what will happen next. Some stories, they might say, I don't know. So you can look back at the pictures and think, okay, what could happen? We know this has happened. What might happen next? And then sometimes it's just quite fun to get them to do a silly voice, get them to try and read a little bit more with expression. Okay, Goldilocks is really tired. How do you think she might say this sentence? ในระหว่างการอ่านนะคะที่เด็กๆอ่านให้เรานะคะผู้ปกครองก่อนที่จะเปิดหน้าถัดไปนะคะอยากให้ผู้ปกครองถามคำถาม 1-2 คำถามค่ะอย่างเช่นตัวละครชอบเตียงไหมหรืออะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ลองถามดูว่าใช้คำถามที่เชื่อมโยงกับเนื้อเรื่องค่ะที่จะไปลำดับถัดไปค่ะแล้วก็ให้ใช้เสียงอาจจะเป็นเสียงตลกหรือว่าเสียงเล็กเสียงน้อยเพื่อให้ได้มีอรรถรสในการอ่านมากขึ้นและเด็กมีส่วนร่วมมากขึ้นค่ะAgain, same with the other one. When your child has read the book, they might have had enough of reading at this point. If they are really struggling, don't worry so much about this last part. If they're still really interested and they love the story, get them to speak in a full sentence. I like the story because X, Y, Z. You can ask them some questions. Do you think Goldilocks would do it again? What would happen if you change the story? How could you describe the bears? They might not be concentrating at this point. Young children will probably have switched off at this point, but you can try. หลังจากการอ่านนะคะให้ลองถามคำถามดูค่ะว่าน้องชอบเรื่องนี้ไหมหรือว่าโกดิล็อกจะทำแบบเดิมไหมหรืออาจจะเปลี่ยนเป็นเรื่องอื่นแล้วลองถามน้องดูค่ะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นน้องจะชอบไหมหรือจะทำอย่างไรต่อไปค่ะ Not saying do this for every book. This is an example of what we do in school. When we've read a new story, we will then make this story come to life. So we'll make puppets, we might do some cooking, we'll do lots of artwork. If your child has really, really enjoyed a story, if they've got a favourite book they keep coming back to, if you've got a spare Sunday afternoon, they love things like this. It's really nice because then you get so much language from them. You can make the puppets and then your children will want to act out the story. Or, you do the cooking with them and and the child might pretend to be Goldilocks. They will speak a lot about the story if you kind of bring it to life with them afterwards.
กิจกรรมหลังการอ่านนะคะตรงนี้เรา refer ที่เรื่อง Goldilocks นะคะเพื่อให้เด็กๆมีสามารถจดจำเนื้อเรื่องได้มากขึ้นและเพิ่มคลังคำศัพท์นะคะสามารถทำกิจกรรมหลังจากอ่านหนังสือได้แต่ไม่จำเป็นต้องทำทุกเรื่องนะคะเอาเรื่องที่น้องสนใจจริงๆตัวอย่างตรงนี้จะเป็นการทำงานศิลปะการทำหุ่นมือนะคะทำอาหารว่างร่วมกันค่ะเพื่อทำให้หนังสือที่น้องอ่านมีชีวิตขึ้นมาแล้วก็เสริมสร้างประสบการณ์ที่ดีในการอ่านค่ะ Okay, just some strategies that will help the children when they're reading. Obviously, the first step we know is phonics. If you want a refresher on phonics, there are some handouts over there that just explain what they do in their phonics lessons. So you can grab one of those to remind you if you want. The other part of that is sight words. Obviously, the words that the children can't sound out yet from reception upwards, they do take these home. So you should have an idea of the sight words they're working on. If you don't know, please ask your child's teacher. They don't do this before reception, so it's just reception up. A good strategy for them is using the pictures to help them, like I said, and the first sound of the words. So you'll see here the word friends. They probably will struggle with that word. They can't sound it out. It's a year one sight word. It's going to be too hard for our children. But if you've talked about the picture first and say, oh, what's the monkey doing? Oh, he's playing. I wonder who he's playing with. And then they see that for friends, they can give that a really good guess. Oh, it's probably friends. That makes sense. So get them to use the clues that they can see. Another good strategy is splitting words up or looking for words within words. So, for example, in reception, a sight word is all. They learn that word. So when they come to read the word ball, you could say, oh, let's look at the end of the word ball. What can you see? Oh, I can see all. Okay, but all, ball. Ah, okay, it's a ball. So just getting them to link what they've learned, looking for patterns within words. We know that our children really struggle with S at the end of words. They find that really hard to sound out. So if, for example, you've got the word bags, I always tell the children, cover up the S first, because bag is really easy to sound out. You know, they can do that quite quickly. Bags is really tricky, so they can go bag, oh, bags, and that's much, much easier for them. So even now into kind of the end of reception, we're still taking the S off, having a go at that first, and then putting it back together. And then, as I said before, if they're really struggling, just read it for them. There really is no problem in that. It's modelling to them that, oh, okay, I don't know that yet, but I will be able to learn it. กลยุทธ์ในการสอนการอ่านนะคะสำหรับโฟนิกส์นะคะถ้าผู้ปกครองต้องการแผ่นพับเพิ่มนะคะจะมีตรงโต๊ะด้านนี้นะคะคุณครูก็อยากจะให้ผู้ปกครองพออ่านกับน้องๆอ่านแต่ว่าหากน้องๆติดขัดด้านไหนนะคะลองให้ดูจากภาพก่อนอย่างภาพจะเห็นว่ามีน้องลิง2ตัวเล่นน้ำกันอยู่เด็กอาจจะอ่านคำว่า friends ไม่ได้ก็คือเพื่อนเพราะฉะนั้นเราให้น้องดูภาพก่อนแล้วเราสร้างคำตั้งต้นให้เขานะคะก็คือถ้าไทยก็คือเพื่อนใช่ไหมคะแล้วเด็กก็จะได้อ่านตามที่เขาเห็นคือน้องลิงเล่นน้ำเล่นกับใครเล่นกับเพื่อนก็จะเป็นเสียงตั้งต้นที่น้องจะลิงก์ไปกับเสียงอื่นๆได้นะคะแล้วก็อีกคำแนะนำหนึ่งก็คือในการผสมคำค่ะถ้าเห็นคำใกล้เคียงกันอย่างเช่นบอลนะคะให้น้องสะกดเป็นอก็คือโปนะคะอันสุดท้ายก็คือเด็กหลายคนจนถึง end of reception ค่ะจะค่อนข้างไม่ออกเสียง S นะคะเพราะฉะนั้นเวลาคุณครูสอนคุณครูจะให้เด็กๆปิดเสียง S ไว้ก่อนปิดตัว S ไว้ก่อนให้พูดเฉพาะคำว่ากระเป๋าพอพูดคล่องแล้วเราค่อยใส่ S กลับมาจะเป็นการง่ายสำหรับเด็กๆที่จะเรียนรู้คำและจำได้ค่ะ Okay, just some top tips to finish. We obviously, the first thing we want to do is really encourage that love of reading. We want the children to love books, to want to climb into the world and just be a part of what they're reading. If they're tired, if they're upset, if they don't want to read, my first tip is always to not make them, because I remember, not with reading, but with maths when I was little, I hated it, I couldn't do it, I still hate it, I've never developed that love of maths, and we don't want to do that with reading. So read with your children when they are settled, when they're happy, otherwise they're not going to be able to do it. You don't need to read every day. There are some children that love to read every day, that's great. If they don't want to, I'd say a good benchmark is trying to read with them about 3 times a week. 2 times is fine, obviously more than that is great. 3 times is a good level for them.
Again, mix up your reading activities. Some children see their reading book and it just makes them think, oh, this is too hard, I don't want to do it. Write them a secret note, put a note under their pillow, write them a sentence, a simple sentence, put it under their pillow. They've got to read it to find out what it says. Recipe books, if you're cooking with them, you could write them a very simple recipe, words like cup and tip and things like that, and they can read that. Let your child pick their books from the library. Obviously, I'm sure that we're all doing that anyway, but get them to really choose what they want to read and what they want to hear mummy and daddy read for them. Easier said than done in school, but create a calm, quiet place for them to read. Obviously, they're just going to be able to listen more if it's calm. Read well-loved books again and again. When my niece was little, she had the same book she wanted me to. I must have read it 500 times, but she loved it, and that's just really developing that love of reading for them. So even though it might feel really boring as an adult, those children, if they bring you the same book again and again, they're still getting something from it. They're still enjoying it, which is what we want. Make reading fun, silly voices, sound effects, get the children to join in. If there's an ambulance in the story, get them to make the ambulance noise. It's just going to get them involved and make sure they're listening. And the last one is, I should have said this earlier, when you're reading to your child, it doesn't have to be in English. In fact, it shouldn't just be in English. Thai, Chinese, whatever you speak at home, make sure they're getting all of those languages, because that's going to help their home language develop, but it also helps their English language develop. If their home language is very strong, their English language will develop from that. So yeah, as much as possible, all the languages that you can do. ตรงนี้นะคะจะเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆสำหรับผู้ปกครองนะคะที่จะเสริมสร้างให้เด็กๆรักการอ่านนะคะเมื่อเด็กๆเหนื่อยหรือว่าไม่แฮปปี้นะคะไม่จำเป็นจะต้องให้น้องอ่านณตอนนั้นลองหากิจกรรมอื่นให้น้องผ่อนคลายก่อนแล้วก็ค่อยอ่านได้ค่ะไม่จำเป็นต้องอ่านทุกวันนะคะคุณครูแนะนำ3 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะแล้วก็ผสมผสานกิจกรรมต่างๆในการอ่านนะคะไม่ว่าจะเป็นทำแอคทิวิตี้ค่ะการอ่านไม่จำเป็นจะต้องเป็นหนังสือที่ยืมมาจากห้องสมุดเท่านั้นนะคะอาจจะเป็นโน้ตต่างๆเป็นป้ายบอกทางเป็นตำราอาหารก็ได้ค่ะหรือผู้ปกครองจะใช้ทริคเล็กน้อยคือในการเขียนโน้ตแล้วก็ใส่ไปใต้หมอนให้น้องๆอ่านก่อนนอนก็ได้ค่ะหลังจากนั้นก่อนที่เราจะอ่านหนังสือนะคะอยากให้สร้างenvironment ที่สงบพร้อมที่จะให้น้องๆได้อ่านนะคะหนังสือที่น้องชอบสามารถอ่านซ้ำๆได้ค่ะเพื่อให้น้องเข้าใจและเสริมสร้างการอ่านให้ดียิ่งขึ้นนะคะบางครั้งการอ่านหนังสืออาจจะต้องให้น้องมีส่วนร่วมด้วยไม่ว่าจะเป็นการทำเสียงที่สนุกสนานอย่างเช่นการอ่านหนังสือเวลามีสมมติว่ามีเรื่องเกี่ยวกับโรงพยาบาลมีรถแอมบูเลนซ์มาก็ให้น้องๆร่วมทำเสียงรถฉุกเฉินก็ได้ค่ะเพื่อให้น้องเอนจอยนะคะแล้วก็การอ่านไม่จำเป็นจะต้องเป็นภาษาอังกฤษค่ะเป็นภาษาที่เราถนัดหรือภาษาที่เราใช้ที่บ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยจีนหรือภาษาอื่นนะคะเราเชื่อว่าเมื่อภาษาที่เราใช้ที่บ้านแข็งแรงแล้วจะสามารถพัฒนาภาษาอังกฤษได้ดียิ่งขึ้นค่ะ And that's it. That's all I had to talk to you about. There is a QR code there. We'll also put that one there. But just before we do that, has anyone got any questions? Anything that wasn't clear or you would like some more support with? ผู้ปกครองอยากถามคำถามไหมคะเดี๋ยวมิสโจจะคอยตอบตรงนี้ให้ค่ะ No? Okay. Yes, please. With the words. So what I would do, that's a really good question. I'll just repeat it if that's okay to make sure everyone heard. He was saying that his daughter can... Your daughter? Daughter. Your daughter focuses very well when listening to a Thai story, but can struggle when listening in English because she's not so familiar with the words. What I would do in that situation is still read the words for her, so she's hearing the language in English, but then I would talk about the pictures in Thai with her. So
read the sentences and then speak in Thai. What's happening in this story? What can you see in the pictures? So that will mean she's still engaged in the story and still understanding it. And then there's a few words, if you're reading Goldilocks and the Three Bears, you could then say a few words in English about the pictures. Oh yeah, 3 bears, but do most of the talking in Thai. Because if she's not focusing, there's no point doing it. She's not going to get anything from it. But so I would do what it takes to engage her, do what it takes to get her to listen. And speaking in Thai about a story is so fine. That's what they need, they're little children. But still read the words in English, because as her language develops, she'll be able to focus more and more on that. That makes sense? Yeah. Yeah. Yeah, I think that's fine. Yeah, if it's 3 bears, you can say, oh, here are 3 bears in English, and then you can talk about it in Thai afterwards, because that's still going to help her build up her language. Any other questions? No? Okay, well, thank you so much for coming. As I said, there's some handouts over there just about reading and about phonics. Please help yourself to a tea and a coffee if you haven't. And yeah, thank you for coming. Please do that, yes. ผู้ปกครองคะขอบคุณนะคะที่มาวันนี้ยังไงนะคะรบกวนผู้ปกครองสแกน QR code แล้วส่งฟีดแบ็กให้เราหน่อยนะคะเราอยากอ่านฟีดแบ็กจากผู้ปกครองเพื่อนำไปปรับปรุงครั้งหน้าค่ะขอบคุณค่ะ